Matu sapon remerimu o kesinonu abasa. Iwe rupa na tori lu kanupin emen agakke. Yei ewe John epwe au perfecto seni. Nukeri puin, Jesus awar. Ewe eben John mong ra usuku. Iwe God a nuwa mong ne keke. Awes. An keke usun pugun choporap. Mugutu fenneng. Iwe afis chachachim feru asesinanan Jesus menon kewe John neng. Ra arap ngeri feru fan. Noon ko kewe arwas ra meseriefel ngai yei ra wou papo me mesek mun kewe John kong ngerir. Ots redzim a roko puenirro. A sarmaramon meser perasile pue arbakan ngeri nour John amara. Fiti noon kewe John fiu repue feito weirro neng. Warata saponeo o kesin fitio abasa. Ngeni a feito on kokuju. Medicine rebagunai pari rekora basu I. John fanifan medicine rebakajueti. Miendet. Esa fis ne monomon usune kots rare nge medicine arvas van verufan repokura amararen Jesus warato o John mong repoi ruke ren. Kewe John tipis ra sungeri kewe fau me pokugu por repoi turtiwor o por urrero serifen mesen ewe king mi pin. Usun met Jesus afen ponei ir kewe raposu me repegesi ramara sefan por repokura anwarato non e kewe kutsu mining. Ewen Thessalonika sapon ruani o kesin ngormonu abasa. Aramas reborong o chmengungu mi fokunde mong. Pandewen ewe charlang mi rabara fititigin non ko to rappa. Iwat samor ebo bisin fitio seni rang. Ekwe mi rugu Christ rafen mara rebakomde manawta. Atik eu rappa fenneng, wat samo anua mongne, kekeri kewe John pun medicine mi mero, por repoto seri peya ser kewe. Puete, ebi medicine menanut non peya sebi, opu puete seri mour. Seri epek kewe ferufan torinan epek, kewe arvas mi pun ratou menon peya ser kewe usun eu watte muitsen son fiu. Ra puete nonar putsekun mening, esuorar semwen ikaterin irisir. Puan kewe mi pun mechuan marau non na fansoun ra wirido. Mutirjuk irisir kewe ra wirido wonot sokun iris miningets. Kewe John tipis ran negri keme tots miamarar nonar noriden menuokus. Ewen Thessalonika sapon ruani o kesin ngorme fitio abasa. Iwe kich ekwe mi chuan manau non na fansoun si baju fungen medicine non kokuju pasi baju ri at samor fanda. Iwe si bajok non nomren at samor fansoun medicine. Ewe ferufan at jetjets. Nge kewe John pun, ra feite non e kewe kutsu, asen ewe ferufan mi taro. Ra esite o chufegen mewe John amarau, non e kewe kutsu. Meser kewe resechuen poruero. Ora werewen kura God, me non kewe John neng. Sermaya sapon remerimu o kesin edik meringat abasa. Don eweran ini sinekkewe ewe samoran ni rero rebore torpas feder on urisen fanifan. Esapor emen ewe kejuetir o resapeya senir. Rebocok nonnom on ewe pur usinjok pinjen man. Fanson sise sepoar, afis fitigoko on urisen ferufan. Non Satan kewe John neng minga rapujur nonar nuokus. Ewe ferufan a cecets. Ewe matawa purpurrene kewe noatte. Kewe feru rakokoro fenset. Oa puguti feunais. Mi feu mong seri fen neng.
Ekewe chon tipis raciun marao non na fansoun ramero, rensaramen ninget Liwinsefan warto. Irisir kewe rajek torpas feten won urusen perufan. Ie ekewin fansoun anesapciun o reben arvas mi marao, wone perufan. Setanajek. Metsiran kewe chon neng ningau. Rano no mon furufan o rakurat lesoponon arangangin ngeni God.